er gaman að sjá hvað eru margir mættir hérna til að taka þátt í þessu málþingi með okkur á þó að þetta sé náttúrulega háskaðræðis tíminn eins og einhver sagði. En næstur á dagskrá er Haraldur Benediktsson, fyrsti þingmaður Norðvestur kjördæmis, bóndi á Vestri Reyni undir Akrafelli og fyrrverandi formaður Bændasamtaka Íslands. Yfirskriftin af hans erindi er fleiri stoðir. Gjörðu svo vel. Já, ráðstefnustjóri, kæru vinir, ég hlíti tilmælu ráðstefnustjórans sem að flutti hér upphafi og reyna að fara varlega með þá viðkvæmu stöðu sem upp í pólitíkinu og minna og sumir eru hérna feður frambjóðenda. Svo því sé bara haldið til haga. En við langar að ryðja svolítið úr höfðinu á þessari mikilvægu ráðstefnu hvað ég hef verið að hugsa þessi mál og tek fram að erindið nú skrifað án að skalla á kosningabarátta. Við langar kannski að byrja á því að tala kannski það að oft sagt það er engin byggðastefna á Íslandi og bara rétt til upprifjunar fyrir ykkur að jú, það er byggðastefna, hún birtist til dæmis með þessum hætti í fjárlögum þar sem við leggjum verulega fjármuni til byggðamála og byggðaáætlana 2 milljarða byggðasjóður, jöfnunarsjóður sveitarfélaga eins og þið þekkjumörk í eðli sínu byggða aðgerð til þess að jafna búsetuskilyrði í landinu. Við höfum innbyggt í fiskveiðistjórnarkerfið sértækar aðgerðir, við erum með 5,3% af öllum úthlutuðum aflaheimildum til sérstakra aðgerða og ef við myndum taka þær aflaheimildir og verðmeta þær eins og við gerðum í atvinnuveganefnd undir forystu Jóns Gunnarssonar hér fyrir nokkur síðan, þá komumst við að því, þetta getur verið að verðmæti 5 til 8 milljarðar króna. Við höfum síðan búvörusamninga 14 milljarða, við höfum einstök átaksverkefni sem að stjórnvöld reka á hverjum tíma og þið þekkið ágætlega hér á Norðurlandi vestra eins og Ísland ljóstengt verkefnið og síðan segi ég það er nú kannski komin líka tími á Ísland ljóstengt 2.0 þar sem við förum að horfa kannski til þeirra verkefni að skapa aðstæðu til betri og traustari tenginga erlendis til að fylgja aftur fjórðu innbyltingunni líka í sveitum landsins. Í mínum huga er mikilvægt að við skoðum hvernig aðrir eru að horfa á landbúnaðinn og það komi fyrra út mjög upplýsandi skýrsla frá Arion banka íslenskan landbúnað og það var fróðlegt að flettinu og taka upp úr henni upplýsingar sem er raun og veru úttekt annara heldur en landbúnaðarkerfisins sjálf sem að stundum er talað um. Og í þessari skýrslu eru birta þessar skemmtilegu niðurstöður sem að koma sjálfur sér okkur bændum ekkert mikið óvart, til dæmis svo að framleiðni í landbúnaði hefur aukist 39% frá árunum 2008 til 2015 og verðmætasköpun í landbúnaði hefur aukist verulega á þessu áratíma og verðmæti framleiðslunnar eru rúmlega 60 milljarðar króna. Ef við höldum aðeins áfram að skoða skýrslu Arion banka og átta okkur líka á því að við höfum líka í gegnum þessi hagræðingarátök og hvernig við höfum síðan skilað því aftur út til neytandana, sjáum við hvernig búvöruvísitalan er þarna á árunum 97 til 2017, þar sem búvörur og grænmeti hafa hækkað 99%, meðan neysluverðsvísitalan er í 145. Með þessum tveimur myndum er ég aðeins að draga það fram að við höfum heldur betur í íslenskum landbúnaði lagt okkar að mörkum til þess að breyta og bæta og gera hann samkeppnishæfari til lengri tíma. Það er líka rétt að rifja það upp á þessum tíma, frá 98 til 2016 hafa framlög til landbúnaðarins lækkað verulega, ríflega 6 milljarðar króna. Og sem hlutfall af þjóðarframleiðslu hafa útgjöld vegna landbúnaðarmála dregist verulega saman. Og hugsið ykkur það, árið 1986 voru útgjöld ríkissjóðs til landbúnaðarmála ríflega 5% af landsframleiðslu. Rúmlega 5% af landsframleiðslu sem í dag væri þá líklega 75-80 milljarðar króna. En munið það að landsframleiðslan hefur líka aukið stórkostlega á þessum tíma en til viðbótar þá höfum við verulega dregið úr þessum framlögum. Við þurfum að trúa á framtíðina og það var afar athyglisvert að horfa á afmælisfund Viðskiptaráðs Íslands þar sem að talaði forstjóri McKinsey, ráðgjafafyrirtækisins McKinsey, þar sem að flutti ráðgjöfina til íslenskra viðskiptamanna það að þeir ættu að fjárfesta í matvælaframleiðslu. Vegna þess að tækifæri framtíðinar lægju í þeim miklum gæðum sem að lægju í því sem að íslenskur landbúnaður og íslenskur sjávarútvegur gæti staðið fyrir. Og það er þessi stórkostlega breyting sem er að verða í heiminum, hvernig millistéttin er að
vaxa í mannfjölda og þetta líka hægt að lýsa þessum öðrum orðum. Það tók alla mannkynssöguna að búa til rúmlega 2 milljarða millistéttir í heiminum en á næstu 15-20 árum mun sá fjöldi tvöfaldast á mjög stuttum tíma og í þessu eru líka ákveðin tækifæri. Þess vegna vil ég segja, eins og kemur fram í skýrslu Arion banka, að við eigum að vinna með veikleika okkar og styrkleika og í því sem ég ætla að ræða svolítið við ykkur hér á næstu myndum að hvernig við getum tekið þessa styrkleika sem eru okkar gæði, okkar hreina land og vatn, lítil mengun og lítil lyfjavölungun og hvernig við getum notað það til þess að vinna á móti þeim veikleikum sem að þarna eru greindir líka. Ég vil nefnilega tala fyrir því að við byggjum fleiri stoðir fyrir íslenska landbúnað og búsetu, hvort sem það á Norðurlandi vestra eða í dreifbýlinu almennt. Við eigum að stefna á verðmætari landbúnað og ég ætla að fjalla það á eftir. Ég vil tala nýja kynslóð og samninga með bændum sem eru fjárfestingarsamningar, samningar það hvernig við eigum að varðveita hreinleika, hvernig við eigum að nýta þessa sérstöðu okkar og þau tækifæri sem í þeim felast. Ég vil tala fleiri búgreinasamninga, eins og til dæmis samninga loftslagsmál, fjórðu iðnbyltinguna, hvaða tækifæri hún getur átt sem fleiri stóð í sveitum, breytt skattakerfi, einfaldar og skilvirka eftirlit í landbúnaði, nýja byggðastofnun og hvernig landbúnaður getur leikið stórt hlutverk í orkuskiptum landsmanna. Í fyrsta lagi verðmætari landbúnað, þá ætla ég aðeins að bara tæpa á því að þetta líklega það sem að getur verið hvað þýðingamest og ráðherra kom ágætlega hérna inn á og ég tek undir þau orð sem hún hafði í þessum efnum. Aðeins til þess að upplýsa það að við erum raunverulega lögð á stað í þessum efnum og það hluti af þeirri endursköpun sem að Landbúnaðarháskóli Íslands með nýjum rektor að ganga í gegnum á næstu mánuðum og misserum undir yfirstjórn Kristjáns Þórs Júlíussonar sem fráfarandi menntamálaráðherra sem leggur áherslu á það hvernig skólinn getur núna á næstu misserum árum aðlaga sitt námsframboð, sína rannsóknir og tekist á við það að auka verðmæti landbúnaðarins. Þegar ég tala nýja kynslóð samninga ég ásettur á því að tala ekki búvörusamninga, heldur landbúnaðarsamninga og fjárfestingarsamninga sem eru öðrum þræði, persónubundir og við ábúendur bújarðana, en líka samningar sem innifela í sig fleiri stoðir. Ég held nefnilega að felist tækifæri í þeim samfélagslegu verkefnum sem að samfélagið allt stendur frammi fyrir. Og ég leyft mér að setja á flot hugmyndir það, hvernig landbúnaðurinn og hvernig byggðamál og landbúnaður getur tekist á við þetta stóra samfélagslega verkefni okkar að takast á við skuldbindingar okkar í loftslagsmálum. Við sáum í sumar viðtal við embættismann í umhverfisráðuneytinu sem sagði það mun þurfa verulega fjármuni á næstu árum, líklega árin 2019 og 2020 til þess að kaupa losunarheimildir fyrir Íslands því að við munum ekki ná markmiðum okkar í loftslagsmálum. Ísland hefur undirgengið skuldbindingar og við eigum ekki að vera feimin við að ræða hvort að við getum ekki frekar nota þessa fjármuni hérna heima og hvernig við getum þá nota þá til þess að styðja byggðin í sveitunum. Ég held og veit að landbúnaðurinn á fjölmörg tæki og tól til að takast á við þetta stóra verkefni og við ræðum það vafalaust í dag, nánar og betur. En hvort sem við verum að tala hérna endurheimt votlendis, minni áburðarnotkun eða skógræktina, uppgræðsluna eða bara bætta beitastjórnun, þá eru tækifærin mörg og ég hef líka sagt við bændur, það mjög mikilvægt að bændur tæki forystu í umræðu loftslagsmál. Vegna þess að það svo stutt yfir í það að við getum líka okkur verið kennt loftslagsmál og alla óáran sem að því fylgir. Það fengu til dæmis kollegar okkar í Danmörku að kynnast fyrir nokkrum árum síðan, þar sem að þeir voru hreinlega gerðir ábyrgir fyrir gati og ósónlaginu að því að kýrnar í Danmörku ropuðu svo mikið. En fleiri þætti í nýjum landbúnaðarsamningum sem að ég vil koma sérstaklega inn á hér til dæmis það að við að losa höftin á milli búgreinanna og losa þær stefnur sem í þeim eru á hverjum tíma og að beita þá þeirri aðferð að menn líti frekar á bújörðurinn sína sem tækifæri til vaxtar og reksturs. Og við getum gert það með margvíslegum hætti og ráðherra nefndi þetta hluta til áðan og ég alveg sammála henni með ákveðna áherslur í þeim efnum og fagna þeim. En meginmálið þetta að ef að sauðfjárbóndinn gæti til dæmis komið auga á það að hann ætti vaxtarmöguleika einhver annarri grein sem að getur þess vegna verið tölvuleikjaframleiðsla eða sem við ætlum að tala seinna í dag eða sérstök náttúruvernd eða aðra búgreinar, þá eigi að vera hægt að hafa sveigjanleika til þess að takast á við það.
Og ég held nefnilega að við höfum ekkert endilega endanlega í dag fundið upp allar þær búgreinar sem að mögulega geta verið arðvænlegar hér á landi. Ég til dæmis legg eindregið til að við skoðum það að flytja inn annað svínakinn sem að getur þá orðið forsenda þess að við höfum útiræktun á svíni sem að myndi falla ágætlega með hrossabúskap, sauðfjárbúskap og mjólkurframleiðslu. Þetta var svona bara hugmynd út í lofti, Gísli, ég veit ekki hvernig þú tekur því. En þú tekur í kallmannlega. En fleira þurfum að gera til þess að efla stoðkerfi sveitana og byggðan í landinu og ég legg hér inn hugmynd það að við endurskopum byggðastofnun sem mikilvægan aðila sem stendur á bak við byggðirnar og ég legg til að við tökum jarðasjóð ríkisins sem að innifelur mörg hundruð bújarðir og mikil verðmæti sem í þeim felast og felum byggðastofnun að reka bæði ábúðakerfi sem að þeim fylgir í dag og hefur verið í stjórnkerfinu nokkuð munaðarlaust frá því að það var flutt frá landbúnaðarráðuneytinu gamla yfir til fjármálaráðuneytis og auðvitað þurfa menn að endurskoða fyrirkomulag þess og hvernig menn reka ábúðakerfið. En meginmáli þetta, við eigum mikil verðmæti í bújörðunum, færum þær til byggðastofnunar og hækkum eigið byggðastofnunar og gerum henni kleift að takast á við metnaðarfull þróunarverkefni í sveitum til þess að þróa áfram landbúnaðinn. Meðal annars til þess að grípa þessi tækifæri sem að þarf að grípa með því að endurskapa afurðafyrirtækin okkar til þess að takast á við þessa stækkandi millistétt í heiminum og líka það að mér finnst með ákveðnum hætti höfum við komist á ákveðin endapunkt með þróun og beint frá bíli. Við þurfum að fá fjárfestan í það til þess að koma bændum þar upp úr glerþækinu sem hafa þróað frábærar vörur. Hlutverk landbúnaðarins í orkuskiptum. Hvað er mikinn tím? Já, þá skal ég aðeins hægja á mér. Í áherslum iðnaðarráðherra í þingsályktun orkuskipti kemur vel fram hvaða framtíðarsýn stjórnvöldin hafa það stóra verkefni sem orkuskipti í landinu eru. Og við ræðum það seinna í dag þegar gamli skólabróðir minn Egger Kjartansson fjallar aðeins raforkuframleiðslu á bændabílum og var meðal annars á fundi SSNV hér í fyrra og ég veit að Orkustofnun hefur unnið myndarlega ákveðnu verkefni í þeim efnum að við grípum núna tækifæri í vaxandi mæli sem felast í því að endurreisa aftur gamla virkjanir sem eru sögulega til, fjölmargar og aðrar og nýjar sem við getum mögulega byggt til þess að auka verðmætasköpun á bújörðunum vegna þess að þetta getur skipt gríðarlega miklu máli ef við ætlum til dæmis í orkuskiptum í samgöngu að bæta raforkuflutningskerfið þannig að það verði öllum landsmönnum mögulegt að grípa þau tækifæri sem að þar eru. Það mun líka verulega bæta gæði rafmagnsins að mata á fleiri stöðum inn á flutningskerfið og hvort við erum að tala þar þriggjafasakerfið eða 66 kW flutningskerfið okkar að þá getur skipt máli að hafa fleiri en færri smáframleiðendur til þess að matinn og kerfið til þess að koma í veg fyrir spennuföll og straumrof og slíkra hluta. En meginmáli þetta sem að iðnaðarráðherra hefur líka sett áherslu á og starfshópur sem að hún skipaði hefur hafið störf að ljúka þrífasavæðingu sveitana einhvern tímann á næstu 5 til 6 árum en ekki taka næstu 20 ár til þess að gera það. Að lokum aðeins til þess að benda á það, ég set hérna lítinn punkt repjurækt sem að mögulega geta verið olíulindir Íslands en við bændur kunnum ágætlega rækta repju og ef að menn vilja aftur ræða orkuskipti í samgöngum þá verður það ekki allt eingöngu á forsendi þess að nota rafmagn, heldur getum við líka mögulega lett undir með því að framleiða olíu úr repju. Í Noregi þá varð mikil umræða fyrir upp á árunum 2010 og 2011 þegar menn sögðu að landbúnaðarkerfið þar væri komið á ákveðin endamörk. Og þá snerist áherslan í Noregi það að ræða frekar hvernig hægt var að styðja við byggðina út í gegnum skattkerfið. Ég fleyti hér fram hugmynd sem að ég held að geti skipt verulega miklu máli hvernig tækist að endurnýja búsetu og byggð í sveitum. Það hvernig við skattleggjum kynslóðaskiptin. Eldri kynslóðin sem að vill selja og leggja frá sér bújörðina til yngri kynslóðar, hvort sem að það eru skyldir eða óskyldir aðilar, ætti að fá að leyfi til þess að líta á söluhagnaðinn eða jarðasöluverðið sem séreignarsparnað sinn og skattleggjan með þeim hætt og meðhöndlan þannig í skattkerfinu. Þannig getum við líka auðvelda fjármögnum yngri kynslóðunar þannig að eldri kynslóðin geta hluta til lánað og hjálpa til við að fjármagna kynslóðaskiptin. Þetta risamál sem að ég trúi að geti leyst ætlilega skipti á mjög mörgum jörðum og ég horfi sérstaklega á svæði hérna Norðurlandi vestra því að ég í gegnum árin hitt fjölmarga bændur sem að standa frammi fyrir þessu stóra verkefni. Þeir eru líka með slök lífeyriskjör,
sem að við gjörþekkjum sjálfsögðu flest sem að hér eru minni, þannig að við getum spilað þetta saman með breytingum á skattkerfi þá er mikið unnið. Einfaldara og skilvirkara eftirlit. Ég þarf ekki að hafa mörg orð það hversu eftirlit í landbúnaði hefur orðið umfangsmeira og flóknara á undanförnum árum, en meginmáli þetta að það eru ríki hér í kringum okkur sem að hafa sama eftirlit og við höfum undirgengist, sem að nú hafa sett sér það markmið að einfalda það og meðal annars að láta að hver bóndi hafi aðeins einn eftirlitsaðila til að skipta við á hverjum tíma. En það sem að ég myndi nú segja í þessu sambandi og gæti verið mikilvægasti punkturinn sem að við gætum lagt fram væri til dæmis endur stefnumörkun fyrir samkeppniseftirlit. Samkeppniseftirlit íslenska er svona eins og við þekkjum það og ætla ekki að dæma það með nokkurum hætti, en samkeppnislöggjöfin og samkeppniseftirlit annarra ríkja hefur komið til endurskoðunar á síðastliðnum árum og við eigum að vera óhrættið að skoða það hérna hjá okkur líka, og Frakkar og fleiri ríki hafa farið þá leið að endurskoða áherslur í samkeppniseftirlitum til þess að hugað að rekstri lítill og meðalstóra fyrirtækja. Og það sem hefur gerst í kjölfar á slíkri stefnumörkun er að menn hafa opnað viðskiptinu upp, menn hafa gert þau gagnsærri og þannig að smáir framleiðendur hafi styrkari stöðu gagnvart þeim stórum. Þetta snýst ekki að minnka samkeppni, þetta snýst að koma heiðarlegum viðskiptum upp á borðið og þannig styrkjum við stöðu smærri framleiðenda, og ég held að ekkert eitt eins og fyrir landbúnað geti skipt meira máli heldur en að taka þá á skortsölu og bólabröðum og markaði sem að við vafalaust þekkjum mörg. Það er síðan eðlilega hægt að gera margt fleira og margt sem þarf að hugleiða, en þetta er svona það sem mér er efst í huga við þessa spurningu hvernig við getum eflt landbúðan á Norðurlandi vestra og byggð í sveitum almennt hér á Íslandi. Það eru fjölmörg önnur atriði sem við þurfum sjálfsögðu að ræða, en að því við erum á fundi samband sveitafélaga, þá held ég að sveitafélöginni sjálf líka velta fyrir sig hvaða tækjum og tólum geta þau beitt til þess að efla byggðin í sveitunum. Þau hafa skipulagsvaldið, þau hafa heilmörg og mörg tæki sem að þau halda á. Ég held líka til dæmis það að hvernig við framkvæmum hérna stórmerkilegu umhverfislöggjöf veiðifélög, hvernig við getum notað hana og hvernig við getum skoðað hana í grunninn líka til þess að verja byggðirnar, eins og til dæmis það að setja takmörkun og notkun á atkvæðum í veiðifélögum sem að með einhverjum ákveðnum hætti getur líka komið í veg fyrir byggðaröskun sem við erum að horfa framan í á sumum svæðum á landinu þar sem menn hefur verið að kaupa heilu laxveiðarnar til þess að ná undirtökum í veiðifélögum. Forsenda laga veiðifélög árið 1928 var til þess að verja byggð í sveitum og búskapinn þar. Það er punktur sem við megum ekki gleyma í þeirri merkilegu löggjöf. Þetta var svona allt sem ég vildi segja ykkur núna og takk fyrir mig.